Mamit District MCSU Rajiv Nagar Zone-or toppettun class 10-or ejette Mizoram Board-or satro satrigunor udije porikke dol pholapol pebatte Rajiv Nagar RMSS Secondary School-ot sikke poidene muluk muluk hoda parjar gocchon. Gelle helle 30 tarik January 2025 Ingrejit MCSU Rajiv Nagar Zone aro sikkaguru egottor onei Rajiv Nagar High School-or satro satrigunor udije hon dhoronor porasuno gurile satro satrigune class 10 porikke dinei tarar dol result guribak, sei udije egottore temmang hola gujuriyon. Publicity and Information Secretary Dangu Subinoy Chakma satrogunor udije elom dinei hoye, porikket gom result pebar sele gome lega pora mon dinei hadoni gora puribo. Sports Secretary Dangu Ananto Bikash Chakma te hoye, porikket dol pholapol pebatte ole somoyan borbad no nejinei monor sagoj aninei porikke di puribo. MCSU Zone President Dangu Snehoranjan Chakma, MCSU Zone President Dangu Snehoranjan Chakma te bukboron ajadi class 10 satro satri board porikke solondi somoyot dorkar lagede jinis jittur juronot age bolabol dibak hoye. Advisor Dangu Bipul Chakma hoye, satro satrigun olode Chakma jarotte ba Rajiv Nagar sagalat ribeng hudu, jar karon adamor bobissot unnoti obar sele sikkaganot lagi tha puribo. Temmang hola gonganir somoyot era bera adamme paralle satro satrigunor pholapol panar poidene doromoro buk banide hoda rod bodol gocchon. Salen jidukko ei bojor class 10 aro class 12 porikke dibatte satro satri agon, iyen tomar ugure mujunge dinot dangor daitto ijebe darei udibo. Senotte bobissot Chakma somajot gom sobon deginei mon dinei lega pora goronangan goroj obo bili mone gora jar bhei bon lok. Aro sei loge Borgang Times hoboro channelor toppettun satro satri guardianor sidu hojoli rager, jene nijor pobo ba nijor jibo gom pholapol pebar sele utto mukto guri nojor dibatte. Patturu turu hobora hobor Borgang Times. Je tumi hoito parode thik se mane 5 minute ekkan answer guri pare, monot guri pare. Te mane ole video guri ole no pare. Te bile hon te no pare de sene bile te bile hissu guri no pare de sen noi. Te jabot mane sibe hintu mui ta un bihare hua sanot ole te ole igune ede 1 ghonta mane te mane 2 ghonta mane 3 ghonta tattun ekka bej effort diye ebo. Slow aro steady guri. Mane hintu te